Kishiki thanyangba khüdu. Anyanya tsü, nührü apüm te jingringjüre, ihrü class 5 Sunday school la ihrü tsü chingkiti apüm batsire, Sunday school dikehba anyichoba atrung iche role. Hütsülanü lesson khüdu ihrü nengla changdanung. David tsü threzarü azikyah ta Tsingrangba-nü abi yangthsa thsanung chochehcho. Tunüo Tsingrangba-nü David lasih tingcho. David tsü Tsingrangba mükhyaba ko abi tikehnung longpiba lasih thsacho. Hiba anyingchoba khu ihrünü lümkeh yu khüdu khire. Akhudiba Samuel 16 arüh 7. Abi khütoi tsingko pümdrong thsange pehjüng. Ihnü abi müthro. Tunüo ihnü nyitsarü kyo yu mükhare. Nyitsarünü amichah tingre. Ta ihnü lasih du tingre. Müso. Ami la naam tu Tokido ase, ami Sema ase. Ami bi Gideon Ministry International te involve kuri ase. Ami etia gana kuribo, ami millionaire ase koina. My father owns a cattle on 1,000 hills, and I believe on at least one. I stand amazed when I see his face, knowing that I'm his son. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion that's over in glory, where I'm a rightful heir. I've got an angel watching me. He's with me everywhere. When I need my Father in heavens above, I sing just a simple prayer. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion just over in glory, where I'm a rightful heir. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. He's redeemed and forgiven me all of my sins. He took me in. He's been building me a mansion without compare. Hallelujah, I'm a millionaire. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion just over in glory, where I'm a rightful heir. 'Cause I'm rich in a faith and a hope and love. I got a more than my share. I'll be moving to my mansion just over in glory, where I'm a rightful heir. Thank you, Jesus. Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa akang yoba jüba abi yang himüla müroba ashuza tsirüti te tu thsachorü ako longri yochoba. Abüdongba Tsingrangba-nü khümcho yoba jüba lang thüme pehba tsirüti te khütacho he lang yujeba hi liko khüli tuepü hütsülang tsi yarorü ako yochoba yu ihsanü ade nyichoko yuchiko. Amüi ihsanü tsüdi ihsa akang ako asü anyüh kala bekhyah khikya liro yale. Kep birthday akonü ihsa süba nyümong hütsü nyi kala date khüdu lile. 19 so and so la abi surochoe, 2000 hütsütoi la süchoe ko thrakehnungba number plate yobaba hütsü kala bekhyah khikya tsürüchile ihsa apümnü müdhele nyümong khüdula ihsanung. Nyümong khüdula hiba limih pehjünung. Süsü asüba müdikehba hiba limih mükhutsinung müpehjünung. Sünung hi calendar yobaba hütsü nyümong sünungnü ko I khyang la jo mühle. Nü khyang sü hütsü roh-i jo mülinung kohle ta ihnü müdhele nünü müdhele information müdhesohba tu müliba nyümong khüdu ijü sünung. Tunüo Ibri 9 arüh 27 la nyitsarü müipi khüdubi sübae hütsüba Tsingrangba-nü yu khanung. Khüta khüta nge itsü khüdubi süba dunü amütsa mahkhanglang atsa anyülang changsanung shulüm sünung ako Tsingrangba-nü yu khanung. Hütsüko san atsati nü ade ko chünye Tsingrangba-nü yoba jüba kutsüp thümchoe langla khaiba langlang wünung lang anyüh. Nyümong khüdu khüta khüta nge tsale mütsale nge yu khaba la ijü müling yanung. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang müwacho liba hiba lithro la khiyo atsa thsachonü nü mükhümchonung. Dikehrü dikehlarü akang khakhuchücho dikehchonü tangi müla tange nü mükhümchonung. Education qualification atsa amüla arangcheh khiba lichonü nü mükhümchonung. Tase power su lichonü nü mükhümchonung. Handsome, beauty, atsa atsa pümdrong atsa thsachonü nü mükhümchonung. Kuthsi koro alih te khingnü nü mükhümchonung tange Abüdongba Tsingrangba yula Riwürü nguchi 16 arüh 31 la Abüdongba Jisu chah yutsing nü ko nü kukhi khümchonung. Khrista chah yutsicho khunü Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba jüba ninglang yanglih jingchonung chah khunü Khrista chah yutsicho khunü künyang longphi nguchi atsa nguchinü khümchonung chah khu apa dunüsü nü mükhümchonung. Khakhuchüjü nünü yutsiba khakhuchüjü Abüdongba jingte yujeba akang ayung rase tseba du tsünü nü khümchonung. Akhümchorüti nengdang ninglang yanglih lile ako nünü lede yuchiko. Tunüo Johan 14 arüh 3 la Jesus said, "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Nührü nengdang alicha rungnümnung würe, tuko ninglang yanglih. Hütsüeko ninglang yanglih lile ko nünü müdheko, Tsingrangba yula khüta khüta ninglang yanglih lile. Ako hütsü nengdang wünung shulüm, bekhyah khikya lide ihsanü rungnümre. Riwürü nguchi 7 thanyangba 5 la Stephen khode lungnü müpseh süsohnung külüpcho müpkeh müsucho abi mülelangnü yüpchoba ningtati khangthuba Abüdongba Tsingrangba tsalang thing Jisu Khrista püm ngucho tsü o ninglang yanglih la Tsingrangba te, Jisu Khrista tsü langthing hütsü bapa yale ihnü nguko ninglang yanglih. Stephen-nü ninglang yanglih nguko, ninglang yanglih lile. Khüta, khüta nye nyümong khüdu. Ihsa hütsü jingchonung mükapre akang akhikya alide. Luk 16, arüh 22 la. Alibong ko Lazar nyü yukheh nünü müdhele. Alibong ko Lazar nyü limih la lide khüta mükhi müchotacho apüm müyonung. Tange khode sücho. Alibong mümemilang züduba tuta yade. Ninglang yanglih la Lazar khüdubinü Abüdongba jingte künyang lide, Lazar kheh müyongza limih la lide la, alibongnü thsangi, mütsanü tsüti licho tsü. Hilang toro ko ibecho, amünyi mürosohcho, ta khode alibong mümemila züduko, ta müsucho, Lazar kheh müyongza lanü. Kih drop khüdu dusü longcho i khyang yongsongre. Limih papa kangpehko. Nüsü nünü nguchicho shidüm, Lazar sü abinü nguchicho shidüm ngupehko. Mümemi lile, ako nünü Bible lanü, nyitsarü yu, tangi, tangi Bible lanü nünü müdheko. Atsüko achangka nyümong, mümemi, ako ninglang yanglih, wünung nengdang, yu khaba la nü tsü yarire, khang, tuepü isanti, lasih mütsa mülarorü, tu külüpchorü, chünye dashi, hitoi, Tsingrangba yu nyiroba, hitoi, asi kangchi papa, kyoroba, hitoi, lang papa papa, kyoroba, khütacho iyang, mükhi mülaro, Jeremiah-nü tratu tracho. Abüdongba yanglih lile, Abüdongba-nü yu khanung epü müdhepü, hütsüri nyichehpü, Bible la hütsüri ngupü, tuepü, müyü khubeko, mükha thümko, tuepü, ihsa mükhümchoro, tuepü hitoi tsinyutapü, atsu sutu. Pawa chah kih dongkehcho kyo. Gilead la müi mülirüto. Gilead la müi khangchehrü doctor mülirüto. Khang tuepü i müyurü mükyangrorü. Gilead tsü Jordan nyüchürolang liba yangdi atsa khüdu. Hütsüla palm tree, palm singdong. Khütang thunü yale, ako palm tree lanü, chachehnü, müi atsa külüpba, tsuba yongba atsa külüpba, lüpcho thangchinü nguba, limütüm. Hiba palm tree lanü müi khecheh külüpcho, medical science nü, doctor tinü hütsü bichi, limih shutsa la la kyangrüba, limih shutsa la la, atachi ngurüba, tange khüdubinü, amnü jingdang, amnü amüsa langnüba pohki mütsepü, amnü la khüdubinü changka becho, Jeremiah-nü thing müthehchade. Century thünye ko century thüro achangka lang. Nyitsarü apümnü kyothi, hitoi tsingyu, Abüdongba-nü warning yua jadu jenge münyi. Hütsünü Jeremiah trah müsucho, Gilead la, müi khangchehrü mülirüto. Müi mülirü mah-o, khang tuepü i müyurü mükyangro amnü la. Amnü la tuepü hitoi jingjanü toba liro. Abüdongba Tsingrangba te rükhirü yangnü yochoba. Ihsa yuspla pohki lithro amütsinü kyure 80 Baptist churches lile. Town lithroti thingwü te Kiphire Town, Tuensang Town, Longkhim Town, Chari Town, Kohima City. Hiri ihsanü Sangtam lithroti hiri la likhangle ihsa Dimapur Town. Hiri town tila kita thingde ihnü hi mütse müla yu khüdu changdanyere. Arüh lithroti la class thüro lanü graduate thsarü secular la bi mongkhong dikehrü arühnü kangle. Hütsüri la theology khirü BTh lanü MTh khi thümpü dikeh yale. Ihsa Sangtam lithro hütsüri ade yoba town tila. Khaulang khimüla rokonü ihsa lithro yang ronung. Ihsa lithro la khiyoti. Te tsü ihsanü nyicho khyonung. Ihsa lithro la class thüre lanü dikehpü graduate tashi secular khirüti ihrü thüre asang yola zehle. Class thüre lanü graduate thsarü tashi hütsü secular khirüti. Theology khirüti M.Div lanü PhD, doctorate khirü ihsa lithro la lile. Music director, khi no tsü, nohlüm baba kyo, lithro banü, Sangtamrü lithronü. Ihrü lithro la la nührü roh-i kangnung mükohrü tsü, cho khüdu, abükyü ihrü yang müthehchang. Nührünü tu taprünang hütsü tap, ihrü khyang khüdu bi, nünü song, khi nyicho song. Aya, mütsa. Amüla jü mütsa cho khüdu tsüla, tsingrarü tsü. Parünü tsüdarüba, ihsa lithro lanü. Ihsa associate pastor, yocho roh-i. Yo-e khangla international preacher ko yonung aling. Korea country limih la wü khichoba. Foreign degree nguchoba. Amünyi India amünyi liba country ti la wü international preacher tsingyurü chiba. Sangtam lithro ti la müliba, ihsa lithro la hütsü kangle ko. Parü te kita te la ihsa lithro hi, limih shutsa la bi la amung thiba, amung thiba. Kita te, tsütacho aichi, parü Kohima, Kiphire, Tuensang, Longkhim, Chari, hiri te kita te, ali ihsa, Naga kong la li liba, hiba mükyah la, tangkam la, mütam atiti anyüta shi li liba, hütsü roh-i mülinung tsüo. Hiba town la, Sangtamrü ko yoba, lithro anguchinung la hütsüri, ako hütsüla tsiyale. Lithro la yo-e khanglang ihsa kang yareba tharo du norü. Lithro ashicho mah, kang yareba tharo du. Thanyang jubilee chinungba kang müya. Kukhiti Khrista müthrinung. Kukhiti müchongcha sohnung, phamüling mütsa sohnung ko, kang müto lithronü. Tsi khabülung yobaba, thanyang jubilee la, Khrista mülinung ko. Jubilee nengdang thriseba müling khakha, thri müronung. Khabülung yale. Suro aichi. Amübüti mii, lang baba, baba nyü khüdu dunü yu müchorü mah to. Changta nohlüm khyali. Chünye roh-i parü nyitsarü noroba idea asi asi yo nyicho sohli. Anang lang lirü Sangtam lithroti, kang la shirü khüdu mii, müla khuba, arüh dikehrü yu nyi nyi mütho khangba aya, apa, ihsa YouTube channel hütsü thing ihrü amüwa ngure ko yochoba, nünü mii yuchiko, parü la. Khang hitoi adrong te town khüdula taptiba. PhD, doctorate khirüta shi noro kangba. Khang imüyurüti tuiba khanglang sheli du sheli. Yocho münyi. Müyukhuko. Maka thamko. Tuiba imüyurü. Lasih mütsa mülaro. Amübü thambü, künyangta tsarale, tsarale ko salüm tsadarüba. Tu amüwa ngucho. Amisha atingnung Christian. Parü lithro la müze thingho. Hila tsuba ko aparü lithro la tsuba tsü turoh-i nang kita thinga nyümong khüdula. Secular la bi graduate thsarü tashi, theology khirü, doctorate tashi khiba ro ihsa tsinyu darünung. Müyukhu tsibe, kang la khukhang tsibe, asu su. Lasih mütsa müla. Abüdongba jingte yujere, ih bekhyah akhi kya du liba sünungba. Ihnü yuchiko ninglang yanglih lilere. Ihnü müdheko mümimi lilere ko tsinyu daroba. Ade tashi lasih mütsa müla. Jeremiah hütsünü trahcho mara. Jeremiah hütsünü phamülingcho mara. Tu mülango. Tu thsachonao. Gilead la palm tree li mah do. Hiba palm tree ade yoba, parü lithro tenü la, nü lithro tsü atsau mara do. Parü tenü la, nü nengdang lang atsau khangthu yoba jürü mara do. Hiba lithro la liba khiyoti. Khang hitoi Abüdongba-nü tro. Children Ministry nü hitoi VBS kyo aparü müngu thingba, müpüm thingba, kude roba shajaso. Youth Ministry nü hitoi lang baba baba, chongnü, nguchi atsa nguchi, shaja ita, tunang ita, tunang ita. Ministry baba nü balu ko cho nguchirü mara dora. Limih lai ko hütsü du mah do, khang tuepü, ade tashi, Abüdongba Jisu Khrista chah thingke, yuje cho tsenung mümüküpba, ahi lang la du imo ko vadu vanung müküpba. Sü mülango, lithro anguchinung la, Hita du nguchi tsirü thsae ko. Parü lithro te kita thingre, hita du kita thing. Wükonü cho khüdu anyi du sü püm thing ko rong ho. Amüi sanü tsati ihnü yu amütsa yore. Tu thsacho. Tu mülango. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa anguchinung la mükapnü nguchiro yalenung. Nyümong khüdu mahkhang nyümong khüdu la ije sünung. Ako lang anyülang münung tsü. Hiro lide Abüdongba Jisu Khrista jingte akang khakhu jüjüba. Mathi thüre thüro arüh mükyüba thüro la. Nyü khüdunü alimih atümung jingchoba apu akang changka khang akang müli, akang müli, akang müli, nünü sü tu jünung. Alimih la apüm jingchoba, lithro la hitoi zikehba, Sangtamrü lithro te yola la, ya lüpcho la binü hieba tikehchaba, Ijip anyüla mümemi tsibe khangla, akang liba lithro la Abüdongba-nü hi tsinung, ako ijala mümemi tsinung, ako chah tirale. Hütsüeko yutsirüti, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh, yujeba achangchi, ninglang yanglih münung tsü ihsa la mükapnung. Abüdongba jingte tu nyingchoko, hütsü ihsanü achangchi tsehnung, tunüo redeeming the time because the days are evil. Akhabu tu ronung nang ayonung müko, bekhyah atsa lichongre, hiroh-i bekhyah atsa la, Khrista kheh la akang khakhu jü chopeng. Aya, revival hitoi rorüba. Aya, tsara khore, chakang revival la, asusu shisoba. Ata, anyanyülang, jeni la, larü khüdunü. Phone thsako, atsinguba nü ting likhang tunang choda nyüre, tu yo nyüro. Aya, jenirü shubarü khürü kulang roko, ako ite tsü yorübai, nü khümchoko, ako yong. Aya, ihnü khüta yonung rü, Jisu Khrista tunü müdherü mah ihnü khüta yonung. Nü khümchoko ko yongre, atünyang tikehchoba. Kamadio apu lümla, tu nü thingkeh la yochonang, ayonung müko. Ta ihnü, abükyünü chodako hila nü minü ro pümle. Abükyünü chodako, tangi nünü chodaba khangla lümthingba, apu tsünü, nü khümchoko ko yong, ako yoba tsü, lango nü thingkeh khüdu liba, akhümcho atsapti liba, lango kutsap mülichonü khümchoko, adela khüta khüta i akhabu sanye ninglang yanglih wünung tsü rungnüm lileko, yoso nyechoa. O yutsiba khürü adesü khingchi lango khürü nguchichoa, achotaba papa. I hiba yunü rungnüm yade, nü khümchokoba, nyingchong, nyingchongko, yodu yore rüba. Chanye ihnü chotanung ko changtanung thongchehba tsüsü, akhümcho atsapti müliure, ninglang yanglih lileko, mümemi lileko. Ate tikehchoba. Abüdongba Jisu Khrista jingte limih zikeh tsicho thingyade la münu benung ko, münu benung. Nyitsarü chah ta thing, Khrista chah thingkeng, yuje akang khakhu jücho, akang langi adela tsehkanung thsalenung. Abüdongba Jisu Khrista kheh la khakhu jüchebo. Hitoi atsa atsa limih, atsa atsa town city khüdula, lüpcho zikeh tsiba, aparü yuchonü mii, hiri yucho ko hiri amübükuh lang la wüpü yuzi thsanung atsata epü, pa thsa thingchehba roba, yekehba, mungkehba tsü, amüwanung tirü ko, ako hütsüla nü tsü khiyo. Hila liyaba alimih apüm jingchoba, lithro la khütang jingchoba, lithro la zikeh tsisoba, lithro kuthsi la hitoi zikehsoba, lithro la athingdang atsa atsa kushirü apüm tsü thsache yoba jüba, ije kulang wüba ije sadela, sünüsü mümüdheba, mümemi lang tsinung tsü yutsicheh khangla. Ako sha tirü khonung. Nünü limih toyacho kyo, lithro toyacho kyo, parü te totade hiba lithro amichahba thsacho kyo, nü akang sü rungnüm nü, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba ninglang yanglih lilenung. Nü akhi kya chah tu linung bekhyah akhi kya, nü kang müli tu jünung, Abüdongba Jisu Khrista nü lithro ko ronung mah arüh tsü, nü akang yukhaba la yade, Sangtam lithro Dimapur town la liba, hütsü yukhaba la yanung mah arüh tsü, nü müling wüko yanung tsü, akhabu i sobenge, Abüdongba jingte, turo i khüta ihnü lalingnung, i lithro atsa atsa, zikeh tsiba, ihnü tocho, ihnü rokucho, ihnü khüm support thsacho, lithro zikeh tsiba la, i zerü tsü, imi hütsüba amüwanung, chanung eba, thongcheh songere. Ihsa müchangnü nü mano. Ihsa müchangnü nü amano. Amüi ihsanü tsüdi. Ihsa müchangnü dangkhidangnangnung shulüm, shall we all rise up? Müchangnü yanung mah-o. Ihsa müchangnü yanung. Choir nü, kishiki, tsikhüdu, yurü beki, tsü thsayade, longlümnü thsayade. Abüdongba Jisu Khrista jingte anyingchoba khürü liko du tsinung. Bekhyah münurale, bekhyah nyümong müli beko khürü nengdang. Phamüling tirale, choir nü tikeh khitsa. Te tsünü nyi yang ho. Nyümong di khu tsile ko. Thali müronung ko. Nü nengdang nyümong di khu kang tsile. Zatingnü, yusirüti. Ya zatingnü. Jisu Khrista nü anyüh alinü mülingnung ko. Jisu Khrista rilong charo khanglang hütsü achangka thsanung ko. Abüdongba Jisu Khrista yua tozanung bekhyah chibeko ko. Tuepü nü münuro.